Sanibona, sanibona, sanibona. Bafethu, lamhlabeni bafethu, ngiyacabanga ukuthi ngingasho ukuthi ngi-right noma nginolwazi noma kuyinto ekhona, but into esuka kumina phakathi, into engiyicabangayo. So cela ningizwe kahle. La empilweni bafethu, ngiyacabanga ukuthi silwa nemimoya nje actually. Empeleni silwa nemimoya. Empeleni silwa nemimoya nje eyaba ngakudala, yabo leyo nto. Yaba ngakudala. So sengingasho ukuthi mhlambe yabanga ubukhosi, yabo. Mhlambe yabanga ihlalo, omunye wabanga ihlalo, omunye wangasithola, yabo. Omunye wabanga ukungathandwa, omunye kwaliwa kwenziwa njani. So silwa nemimoya nje, imimoya iletha imicabango kuthina, nathi mese-ke siyenza-ke njengamabhari, sizenze lezo zinto. Actually.